refresh your day with Christian music. Only here on Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Amin gagayem ken kakabsat. Kamusta iti aldaw tayo? Sapay la kumata na salon at tayo. Amin. Itamanan iti oras iti lektura pang salon at. Barumanan nga damag iti maamuan tayo. Kat mabalin tayo nga agala, iti pagilistaan tayo, kadagitoy nga sursuro, mabalin nga papel, ken lapis, uno ballpen, bueno, tattaket, usumutan, iti cellphone, mabalin mo't nga alangan tayo latta iti cellphone tayon, ta mailista tayo, dagitoy tapnohaan tayo nga malipatan, tano adda iti agsakit, iti unag ti pamilya tayo, wano ti gagayem tayo, ay kat mabalin tayo ulit dahito nga basaan, tapno iti kasta, matulungan na tayo, iti marikrek na. Ngamsak bayan na kahit kumanpay ti kumablao kadag iti gagayam nga kananay nga mang subsubaybay ti programa sitoy Adventist World Radio ni Sister Edna Sigal, ni Ma'am nga May Gumalawi nga adda iti Sevilla nga kananayon mo't nga agdengdengag iti programa sa ditoy radio, ni ati nga Mercy Andaya nga taga iti Amaraw, ni auntie nga Doris Ragandap nga taga Lalong, ken isunaket may nga member mo iti Pidpid Church, kini man nga Bingbing Pagado may samot nga taga Lalong ken member iti Pidpid Church. Ken dagiti agbuy-buya iti Facebook Live, kablaawan kayo amin iti naimbag ken naragsak nga aldaw yo. No sikakat kananayon nga agdengdengeg iti programa, ngemhaan ka nga makabkablaawan gayam. Mabalin mo nga i-text, itinagan mo dito nga numero, tapno iti kastaket, makablaawan kanto into no maminsan. Iti numero kat 0946 536 4347 para iti smart, in 0966 800 3644 para iti Globe. Katrugyanan tayo nga ron iti dahito nga lektura, babaan iti panagkararag. Managayat ken managparabor nga Dios mi nga dakat sa dilangit apo, agyaman akmanen iti dahito nga oras nga inted mo kada kami, tapno iti kasta maadal mi, iti sursuro maipanggep, iti kinasalunat. Apo, sakbayan mi nga rugyan dahito kayat mi man iti dumawat iti panakaawat kinsirib. Tapno iti kastaket, maiwaragawag biti usto dahito nga damdamag panggap ti lektura, ken tapno iti kasta maiyaplikar mi mat iti panagbiag mi, haan laeng nga madengeg no diket, maiyaplikar mi ken maishare mi mat dahito iti sabsabali. Sika nga ro din apo ti mang bendisyon kada kami nga pada-pada, dahito laeng tiket nga dawatan, tinasamit nga naga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Iti topic tayo itang aldaw ket panggap iti uging wano jay charcoal. Anya nga ta iti mabalin wano mayat nga maidulot daytoy uging wano charcoal. Isu ti adalan tayo ita nga aldaw. Iti paragusar iti uging wano charcoal ket may nga remedyo para iti naduma-duma nga health problems. Daytoy ket may nga ancient way wano idi ununana kastoy iti panangagas da iti common nga saksakit, kas iti panateng kas kada uyek siya. Ngam kuna na dito'y presentation tayo, iti kano uging kat arsenic, kuna na dito iti charcoal kat poisonous. Kitaan tayo. Poisonous daytoy wenno makaited iti sakit, nuhaan nga usto nga panakauging iti makan mo. Kas kuma iti picture dagiti agbuy-buya iti Facebook Live, makita iti picture iti presentation nga adda iti tinapay nga nakset nga iti tuktok naket iyar-arig kaslan uging.
ken no maksat ket agbalinton nga kaslauging anya. At dapat dagiti daddo mano agi ihaw tayo kumano dagiti barbecue no saan dagiti inihaw nga makmakan. Ket no daddo maada iti maksat nga parte na. Isu dagito iti ibagbagada nga haan nga nasalunat tagamin adda iti nabuo nga chemical nga haan nga nasayaat iti epekto na iti bagi. Ngam iti adal tayo itata nga malam haan nga kasto nga klase nga uging. Adda iti usto nga uging nga iso iti makaagas iti saksakit. Iti nasalunat nga uging ket jay uging aga po iti kayo. Coconut shell uno jay sabot nga pagyanan ko iti nyog no magangon ton. Animal bones ken jay corn cobs wenno jay pagpusyan iti mais. Dagi jay kano iti nasalunat nga agbalin nga uging. Ta iti kayo, coconut shells, ken bones of animals ket haandang agproduce iti harmful chemicals. Kas iti methylcolanthrin ken benzopyrene nga isu nga haan nga nasalunat nga maala iti panang puor wenno je process iti panag-uging. Iti inuman nga charcoal ket dijay powder. Haan nga di buo nga karamkamamlatan. Ipaw-powderize da daytoy. Di daddo ikabel da pa iti tabletas sa mabalin nga tumarenlatan. At daytoy dagijay sumagmamano nga pakausaran iti uging wenno jay charcoal. Umuna ditoy kunana ket poisoning. Mabalin gayam daytoy nga usaran para dagijay no kuma iti ubing no uso ti panagpapaputok ket makanda dijay kasla pulbura iti paputok no makanda daytoy ket kasto ti mabalin mo nga obraan. No iti para ubing ti kasapulan na nga charcoal powder ket duwa nga kutsara nga napunno ket ikabel mo daytoy iti kagudwa nga danom isu ti kanawem tapno isu ti maipainom. Para mat iti adult wano nataengan ket 3 nga tablespoon nga napunno met laeng iti maysa nga baso haan nya kagudwa at para ubing iti kagudwa iti ket maysa nga baso para iti nataengan. May kadwa nga proseso na nya no nalpas mo nga nakanaw di jay nga charcoal drink ket ipainom mo iti pasyente. Numalpas mo nga maipainom ket bugwam tingiwat na tano dadto maket marugitan na niya punasam daytoy tatno may cut dagijay nabatbating at charcoal. Tas may katlo nga process kuna na ditoy induce vomiting 5 minutes after the first dose by inserting a finger into the throat of the patient. After mo nga maipainom after kano 5 minutes ket tudukem je dawat tingiwat anya. Nano gamin tuduken tayo di ket mapursar tayo nga kasla agdulok ken makairwar agvomit tayo ket kasi kano ti ubraem no na poison ka. No after mo nga makadulok ken mairwar mon makapag-vomit kan ket ulit manan adya agkanaw ka ulit iti charcoal drink. Tapos, inuman ulit. Aramidan daytoy iti 3 times. Ya? Hantay nga liplipatan at 3 times daytoy nga aramidan. After di maikatlo nga panag-vomit na, no panagdulok nan, ay kat ikampay ti maysa last. Di pasyente maysa pay nga charcoal drink tapno iti kasta kat maabsorb na di remaining poisons nga nabati iti tiyan iti pasyente. Ngam, kuna na ditoy, do not give charcoal drink to an unconscious patient. Haamo ka nung ikan, iti charcoal drink, iti awan ti puot na nga pasyente. Wano, di na poison ko mga pasyente. May kadwa ditoy, diarrhea. Kasano mat nga ta nga mausar iti charcoal, kadagiti adati diarrhea na ya. Kuna na ditoy, 2 tablespoons of charcoal in a glass of cold water. Can itad mo kano dito for every 4 to 8 hours until it is under control. Aramidem dito, uminom ka iti charcoal drink nga nalamiis kung na dito cold water. Every 4 to 8 hours, ingga na nga haan kanton nga agday diarrhea. Hamo nga isarasardang dito. Haan lang nga maminsan ka nga uminom dito kat uminom ka iti charcoal drink, ingga na nga
haanton nga agsakit ti tiyan mo ken haanton nga agday diarrhea jay pasyente. May katlo kunana nausea and vomiting. Jay rik na nga kasla makaduldulok. Daytoy ket maagasan iti charcoal ta maabsorb gamin iti charcoal dagiti bakterya nga isu nga mangparparik na kanyam iti kasla panakadulok ken ag vomit ka. Isu daytoy iti use iti charcoal anya maabsorb na gayam dagiti bakterya nga agbalin nga isu ti dulot daytoy iti stomach flu anya. Bakterya gamin na ito, iso ti absorbon ni jay charcoal. Iso nga lumaing ton jay pasyente. Kini ti maudi kat intestinal gas or bloating. Iti charcoal kat mabalin pa nga pangagas para iti infections iti mata. Kas anumot nga haan mo nga bukbukan jay matam ti charcoal. Kaso ti aramida. Apply charcoal poultice kunada jay lupot ngay nga adda iti charcoal na santo mabasa daytoy kat isunto ti ikabil da iti mata jay infected area every night rena bii daytoy damdama adda iti part ito'y lecture tayo no kas ano nga agaramid iti charcoal poultice wano jay lupot nga da iti charcoal na. May kadwa poultice on skin. Malagip ko ni lolak idi, nagapo iti abroad, idi nakasangpot dito'y Pilipinas kat limtag jay saka na. Kat haan na nga, maipag na. Kat inayaban mi, dama na nga Jessica nga ada iti kagutungan. Kat inagasan da babaen iti panang tapal-tapal, iti charcoal nga nabalkot, iti lupot nga nabasa. Kat isu daytoy iti limaingan na, jay saka ni lulak idi, malagip ko daytoy. Isu nga mabalin pa daytoy nga, may isa nga benefit iti charcoal. Anya pa, makita tayo dito ay kat ajay insect bites no makagat ka kuma iti alimbubuyog kat kasla bumkuog niya lumtag kat dayto iti mabalin mo nga ikabil di charcoal no awan ti sabali nga ointment mo ditan no hangkang makabirok no hangkang awan iti kasjayo iti balayo kat mabalin dayto charcoal nga adalan tayo ita nga aldaw. Ken ito'y pa'y kung nanakat pati pa'y in snake bites. Nga no kung makagat ka iti ulag, kat adayo mo't iti ospital, iti ayan niyo, wano saan kat awan mo't ti agtantandok. Mabalin nga dayto iti aramidam nga first aid, anya, adi charcoal poultice nga kunada, no ada iti charcoal mo, ay kat balkutom iti kanawom di charcoal iti danom samon to balkuton iti lupot tay ka isu ti kabil mo jayanti nakagat iti ulag tapno iti kasta maabsorb na jegita iti nang kagat kanyam nga ulag ngam kunana ditoy in the case of poisoning or poisonous snake bites follow up with the health professional as soon as possible. Dijay kat first aid laeng haan nga no kunam nga first aidan kat ison talaga iti totally nga mang ikat jigita iti nakagat kanyam nga ulag. Iso nga after mo nga ma-first aidan ay kat mapangkalat iti manandok una saan mapangka iti health professional tapno iti kasta maikat da di remaining nga gita nga nabati itabagim. Dahito yan, di bagbagak tatay nga making a poultice. Yes, ano nga rod, iti agaramid, iti poultice. Dagitoy iti kasapula, no? Mabalin mo dahito nga ilista. Umuna, syempre, di main nga ingredient tayo kat di charcoal powder. May kadwa nga kasapulam kat duwa nga pieces iti naimpis nga lupot. Sumaruno kat cellophane or plastic bag. May kapat nga kasapulam kat cold or warm water. May kalima kat mixing bowl, uno di bowl anya, malukong. May kanam kat mixing spoon, di panghalom nga kutsara. Number 7 kat elastic roller bandage, iti kat magatgadang iti clinic. Ken may ka 8 kat adyo safety pins. Kas ano nga rot iti garamid. Iti umuna, adyo charcoal powder, kat alaam, ikabil mo ejenti, malukong. Tapos ikam iti danom na, inot-inot, nga ikam ti danom na, santo kiw-kiwaram. Ti consistency nanday ito kakabsat no, kwakit, haan nga nabasa haan mo't nga, dry, di kalkalaeng nga nalaang, nga kasla agbalinso na nga, paste. Di jay iti usto na, nga dapat nga pakaaramidan.
Namalpas mo nga makaarami dun, di kasla charcoal paste, kat i-spread mo isuna di ayan ti lupot ngayon bagak tatay, di thin, di na impis nga lupot, iso ti ikabel mo di nga, haan mo nga punwon, di lupot, agi kabel ka iti space na mo, iti every corner na, tap niti kasta, na dalos kin ma-fold mo tupay, tatnohan niya agwara, haan mo nga, intiro nga oray la tumtumpuakan, di powder, ngayon kabel mo, muno di paste, ag ikabel mo isunay, di nga iti lupot. After na ajay kat, isunton ti itapkal mo, diyan ti infected nga area, iti bagim, tapos di roller bandage, isunton di jay iti pang balkot mo, tapno iti kastahan nga matunag, jay naramid mo nga charcoal poultice, kat di safety pin tumutan, iti pang lock mo. Caution! Kung na dito ay, do not put the charcoal powder directly on the skin if the skin is cut or broken. Ha, mukha nga bukbukan iti charcoal aji open wounds. Wuno, di ko makasugsugat mo kat nakalukat na niya. Ha, nga bukbukan iti charcoal di jay usaram iti poultice nga charcoal. And kung na dito ay, remember that charcoal is very messy and may cause discoloration of the skin, mouth, and stools. Tantandaanam nga iti uging ka talaga nga medyo narugit no i-prepare mo niya. Ta makaipay pa dito no ikabel mo kat talagang ag-black dayta skin mo. Kinsigiwat mo no uminom ka kat ag-black amin patingipan kingiwat. Kin patintupay no apan ka GCR kat no kat di kita ton kat nangisit mo tan abakan to kat agdandanag ka niya. Dito kat normal laang no sika kat umininom or agtatake ka iti medication nga charcoal. Ang ka madanagan gamin dito talaga iti effect na pagbalinan na nga nangisit ti maerwar mo. Ken last ko na dito ay do not give charcoal by mouth if the person is sleeping, unconscious, or may be unable to swallow. Haan mo nga iti charcoal nga pangagas no iti pasyentem ket maturog. Uno saan ket awan iti puot na. Kino di pasyentem ket haan nga makatilmon. Taday ket talaga nga delikado anya urayan nya met siguro nga agas no maturog ti maysa nga tao ket painumem ay talaga nga baka ma-choke anya nya makaalimon. So dagito iti caution nga kunana nya babala. Talaga nga adu iti maagasan na daytoy nga charcoal. Adda iti libro tayo nga Healing Wonders of Charcoal. Makita tayo ijay iti nagadu nga saksakit nga mabalin nga maagasan na daytoy nga uging uno charcoal. Pudno nga nag-imbag ni Apo Dios ta inikanda tayo iti libre nga makaagas kadagiti saksakit tayo. Adalaangan kada tayo no kaya tayo dagitoy nga aramaten nga mangagas ti rik-rik naan tayo. Kada ito nga rod, iti adal tayo, iti lektura pang salon at ita nga malam. Agkararag tayo. Managayat, ken managparabor nga Dios mi, nga dakad sa dilangit, Apo. Maminsan pay, umayak dumawat, ken agyaman, Apo, tasikat, tinang tarabe kada kami. Nga nang adal, panggap, daytoy nga uging. Kat naaman mi iti ado nga maipaay na kada kami, kat sapay la kuma, ta dayto nga nangagan mi ket may apply mi met iti bagbagi mi kenuhaan man nga si kami ti agsakit ay ket no adda iti makita mi nga agsakit mabalin mi met dayto nga i-share tapno iti kasta maamon damot iti napintas nga damag panggap iti uging. Sika nga rodon Apo ti mang bendisyon kada kami iti nabatbati pay nga oras ito nga aldaw. Dayto lang Apo ti ket ko nga dawatan iti nasamit nga nagan mo. Amen. Dalpas manan iti lektura nga pang salon at ket sapela ko tahaan tayo laeng nga dinangag daytoy. No di ket in pa sa puso tayo ken inlista tayo tano manaan nga si tayo iti sakit ket makatulong tayo iti daddu mga tao ken ma-share tayo daytoy nga naimbag nga damag. Sakbayak garngag pakada kayat kuman nga pagyamanan ni Pastor Arman nga sa Mihon nga isu iti master operator tayo ditoy radio. Nga rod siak ti gayem ken kabsatyo ni Sister Jessamay Damakwat nga aga po iti Pidpid Church. Naimbag ken aragsak nga aldaw tayo amin nga pada-pada.